La vie est pareille à ce qu'elle fut toujours, insensible aux événements, muette et incompréhensible comme le sphinx. Mais la scène sur laquelle se joue l'éternelle tragédie change sans cesse pour éviter la monotonie. Le monde dans lequel nous vécûmes hier n'est pas le monde où nous vivons aujourd'hui. Il se meut vers son destin, inexorablement, et nous faisons de même. Aucun homme ne se baigne deux fois dans la même rivière, a dit Héraclite. Parmi nous, les uns rampent sur leurs genoux, d'autres courent à cheval ou en auto, d'autres devancent le pigeon voyageur sur leurs avions. Il n'est pas besoin de se hâter. Nous sommes tous assurés de parvenir au terme du voyage. Je sais que la vie est belle, mais je sais aussi que nous en faisons souvent un horrible barbouillage et que nous la transformons en une farce imbécile ou un drame déchirant, ou les deux à la fois, de sorte qu'à la fin on ne sait plus s'il faut rire ou pleurer. Il est plus facile de pleurer, mais il vaut bien mieux rire, pourvu qu'on rie en dedans. Je n'aime pas la lune. Cette étrangère mystérieuse a pris trop de sommeil à mes yeux et a murmuré trop de rêves à mes oreilles. Le soleil, lui, n'a pas de mystère. Le dieu radieux du jour qui a apporté la vie et la lumière à notre monde obscur, qui veille encore sur nous de son œil étincelant, quand depuis longtemps tous les autres dieux, ceux qui trônaient sur l'Olympe, ceux des bords du Nil et ceux du Valhalla, se sont évanouis dans les ténèbres. Mais personne ne sait rien de la lune, cette pâle voyageuse qui vagabonde parmi les étoiles, qui nous regarde obstinément du fond de l'immensité avec ses yeux sans sommeil, glacés et brillants, et son sourire moqueur. Tantôt la vie brandissant une arme nouvelle, s'avance victorieuse puis recule l'instant d'après, vaincue par la mort triomphante. Ce n'est pas cela. La bataille est réglée jusque dans ses détails infimes par une loi d'équilibre immuable entre la vie et la mort. Partout où cet équilibre immuable est renversé par quelque cause accidentelle, que ce soit une épidémie, un séisme ou la guerre, la nature vigilante se met aussitôt au travail pour régler la balance, pour faire surgir des êtres nouveaux qui prennent la place des disparus. Esclaves d'une force irrésistible, loi de la nature, les hommes et les femmes tombent dans les bras les uns des autres, aveuglés par la concupiscence, sans se douter que c'est la mort qui préside à leurs épousailles, son aphrodisiaque d'une main, son narcotique de l'autre, la mort qui donne la vie, qui reprend la vie, le commencement et la fin. D'ailleurs, vous n'avez aucun droit de garder cet argent pour vous. Il ne vous appartient pas. L'argent appartient au diable qui est assis nuit et jour à son comptoir derrière ses sacs d'or, à trafiquer d'âmes humaines. Ne vous accrochez pas trop longtemps à l'écu malpropre qu'il vous met dans la main. Débarrassez-vous-en le plus tôt que vous pourrez, ou le métal maudit vous brûlera bientôt les doigts, pénétrera dans votre sang, aveuglera vos yeux, infectera votre pensée et endurcira votre cœur. Nous savons que nous mourrons. En fait, c'est la seule chose que nous sachions de tout ce qui nous attend. Tout le reste n'est que devinette et, le plus souvent, nous devinons mal. Comme des enfants dans la forêt sans piste, nous marchons à tâtons à travers notre vie, dans l'ignorance bienheureuse de ce qui nous arrivera demain, des malheurs que nous devrons affronter, des aventures plus ou moins terrifiantes que nous pourrons rencontrer, jusqu'à la plus terrifiante de toutes, l'aventure de la mort. De temps à autre, dans notre trouble, nous nous risquons à poser une question timide à notre destinée, mais nous restons sans réponse car les étoiles sont trop loin. Plus tôt nous reconnaîtrons que notre sort dépend de nous-mêmes et non des étoiles, mieux cela vaudra pour nous. Le bonheur, nous ne pouvons le trouver qu'en nous-mêmes, c'est perdre son temps de le demander aux autres. Rares sont ceux qui en ont assez aidé. La tristesse, nous devons la supporter tout seuls. Il n'est pas juste d'essayer de s'en décharger sur d'autres, hommes ou femmes. Nous devons affronter le combat tout seuls et frapper dur, en lutteurs nés que nous sommes. La paix viendra un jour pour tous, la paix sans déshonneur, même pour le vaincu, s'il a résisté de son mieux jusqu'au bout. Dieu du jour, donneur de lumière, ne peux-tu rester encore un peu avec moi? La nuit est si longue pour la pensée qui n'ose rêver d'un lever de soleil. La nuit est si sombre pour les yeux qui ne peuvent voir les étoiles. Ne peux-tu m'accorder quelques secondes encore de ta radieuse éternité pour contempler ton royaume magnifique, la mer bien-aimée, les nuages errants, les glorieuses montagnes, les ruisseaux bruissants, les arbres accueillants, les fleurs parmi l'herbe, les oiseaux et les bêtes, mes frères et sœurs du ciel, des forêts et des champs.
Ne peux-tu au moins me laisser dans la main quelques fleurs sauvages pour réchauffer mon cœur? Ne peux-tu me laisser quelques étoiles dans ton firmament pour me montrer le chemin?